Assalamualaikum teman-teman ustazah, pada baik kan? Sehat-sehat kan? Aku pengen bikin video cara batuk bersin yang benar. Caranya nggak boleh ya, bolehnya pakai masker. Kalau nggak punya, pakai tisu. Terus buang sampah deh. Nah, kalau nggak punya biasanya kita pakai hidungan dalam. Gitu. Kalau yang ada yang sakit, banyak istirahat ya, jangan keluar dulu, di rumah aja. Sekian dari aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.